Ini guys hasilnya. Ini kalau Anda goreng Indomie atau menjual goreng Indomie seperti ini guys ya. Anda bikin.